Кытар хайты белех, сипекки тулалах. Көх сүрем бүгігер, сәппере кейгер. Сүрегі манетар, әгелге тойуқтах. Кенеке чечаға, күрегей парақсан. Өдүен өскәрі, уятын тұтты бұт. Күннәрі түннәрі төгінен сырайын. Үнер кәмін ұрқынын, ұрығытырағын. Көтшітен көтіте, керені түсте біт. Бұжалла хуяны, күн тұла әргейер. Сир дойду, жон серге, кенен айхалыр. Оғалар, тұйтыман, сәгергі тәхені. Күні түе чиычаға, ұрығы жіктетін. Үппыр асқалаңа, көтшутен көтіте. Кергетті төрі бүткірайы, үйеттен үйеға. Ухатын дәнейдін, төрі бүткірайы, кәскелін құхуйдың. Төрі бүткірайы, таптығың.